Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чир-чӗртен мӗнле сыхланмалла? Республикӑра вирус инфекцийӗсемпе чирлекенсен йышӗ ӳсет. Вӗсем яланах халӑх асӗнче. Ксения Редькова вӑрҫӑ ветеранӗ 100 ҫул тултарчӗ. Ҫутӑ камера мотор. Ача-пӑча киновӗн асамлӑхӗ пирки паян Шупашкарти пӗр ача пахчинче каласа пачӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн ҫумӗнчи Ваттисен канашӗн председателӗпе Лев Кураковпа тата Моя империя журналӑн тӗп редакторӗпе Сергей Суслинпа ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерчӗ. Михаил Игнатьев Лев Куракова тата Ваттисен канашӗн членӗсене республика правительстви йышӑнса пыракан социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене витӗм кӳрсе пынӑшӑн тав турӗ. Социаллӑ политикӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Чӑваш Енре паян ку енӗпе тӑнӑҫлӑх хуҫаланать. Экономикӑпа промышленноҫри лару-тӑру та лайӑхланать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре вӑтам ӗҫ укҫи 30 пинрен кая пулмалла мар терӗ. Ку енӗпе пирӗн ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Унсӑрӑн ҫамрӑксем ют хуланалла туртӑнӗҫ, терӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ «Моя империя» журналӑн тӗп редакторӗпе Сергей Суслинпа тӗл пулнӑ май кӑҫал Раҫҫейре экологи, Чӑваш Енре Ашшӗпе Амӑшӗ ҫулталӑкӗнче чылай мероприяти ирттерме палӑртнине каларӗ. Журнал Чӑваш Енри правительство ӗҫ-хӗлне, республикӑри паллӑ тата ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан предприятисемпе организацисене анлӑ ҫутатса парать. Михаил Игнатьев пичет изданийӗн коллективне малашне тӑрӑшса ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Чӑваш Енри сиплев ҫурчӗсенче уйӑха яхӑн карантин пырать. Тӗп хулара ҫеҫ 3000 ытла ҫын грипп е вирус инфекцине ҫаклатнӑ. Вӗсенчен пысӑк пай ачасем. Кун пек вӑхӑтра чирлес мар тесен мӗн тумалла, Анастасия Алангина каласа парать. Ӳслӗк, сунас е ӳт-пӳ температури хӑпарни – ҫакӑ тухтӑр патне васкамалли сӑлтав. Медицина ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, гриппа е шӑнса пӑсӑлнипе чирлекенсен йышӗ хальлӗхе чакмасть. Ҫанталӑк пӗре сивӗтсе тепре ӑшӑтни вӑраха кайнӑ чирпе тата юн пусӑмӗ хӑпарнипе аптӑракансене, ватӑ ҫынсене тухтӑр патне кайма хистет. Тухтӑрсем каланӑ тӑрӑх, кун пек чухне ытлашши ӗҫлесе хусканасран пӑрӑнмалла. Хамӑн сывлӑха тӗрӗслеттерме килтӗм терапевт патне. Вот ҫилес мар тесен те ӑшӑ тӑхӑнмалла, хамӑра упрамалла. Карантинра ӗнтӗ питех тухма шутламастӑп, транспорт ҫине лармастӑп, ытларах ҫуралтма тӑрӑшатӑп. Эпӗ хама ытлах чирлеместӗп. Грипран чирлес, чирлес тесессӗн, чирлес мар тесессӗн эп тӗрӗс кун пирки тытма тӑрӑшатӑп, тӗрӗс апат ҫиме тӑрӑшатӑп. Спортпа та туслӑ эпӗ. Ирхине зарядка тӑватӑп, хӗлле лыжипе чупатӑп. Кӑрлач пуҫламӑшӗ тӗлне Чӑваш Енре H3N2 Гонконг вирусӗпе, парагрипп тата аденовирус инфекцийӗпе 175 ҫын чирленине тупнӑ. Кун пеккисене сиплев ҫурчӗсенче уйрӑм йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене терапевт патне ларакансен шутӗнче кураймӑн. Чир-чӗртен сыхланмалли чи лайӑх меслет, паллах, вакцинаци. Анчах ҫакӑ та грипп вирусне ҫаклатасран хӑтармасть. Чирлекенсен йышӗ ӳснӗ вӑхӑтра уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла. Ҫынсем йышлӑ ҫӳренӗ вырӑнта маска тӑхӑнма тӑрӑшмалла, ӑна кашни сехетре улӑштармалла. Унсӑр пуҫне алла час-часах супӑньпе ҫума тӑрӑшмалла. Тата пӳлӗме уҫӑлтармалла. Усӑ куракан япаласене вара дезинфекци тума манмалла мар. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Республикӑри больницӑсенче диспансеризаци пуҫланнӑ. 21 ҫултан кашниех 3 ҫулта пӗрре хӑй организмне тӗрӗслеме пултарать. Пӗлтӗр ҫак майпа 200 пин ытла ҫын усӑ курнӑ. 27 пин тӗслӗхре чир пуррине тупса палӑртнӑ. Ытларах чухне чӗре е юн тымарӗсем сывӑ маррине ҫирӗплетнӗ. Апат хуранӗ тата ӳпке ыратнипе аптӑракансем те йышлӑ. Унсӑр пуҫне 413 ҫыннӑн пуҫламӑш тапхӑрти усал шыҫӑ пуррине ҫирӗплетнӗ. Чылай чухне чир аталанма пуҫланӑ вӑхӑтра ӑна ҫӗнтерме май пур. Унсӑр пуҫне диспансеризаци вӑхӑтӗнче хӑш чир аталанас хӑрушлӑх пуррине пӗлсе ӑна асӑрхаттарма пулӑшаҫҫӗ. Камӑн диспансеризаци тухмаллине пӗлме ансат, хӑвӑр ӳсӗме виҫҫе пайламалла. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Норд-Авиа авиакомпани Шупашкартан Симферополе ҫӗнӗрен рейс уҫӗ. Тӗп хулари аэропорт пӗлтернӗ тӑрӑх, самолет эрнекунсерен вӗҫӗ. Шупашкартан Симферополе самолет 17 сехет те 50 минутра вӗҫӗ. Каялла тӗп хулана 16 сехет те 50 минутра ҫитӗ. Аса илтеретпӗр, иртнӗ ҫул ку авиарейс субсиди илме тивӗҫлисен списокне кӗнӗ. Анчах та кӑҫал Шупашкартан вӗҫсе каякан пӗр рейс та ҫӑмӑллӑхсем илме тивӗҫмен. Ҫулталӑк вӗҫӗччен ҫак списока улшӑнусем кӗртме пултараҫҫӗ. Ун чухне вара билет хакӗ самай йӳнӗрех пулӗ. Шупашкар хула канашӗн депутачӗ суд умне тӑрӗ. Олег Ялугина налук тӳлеменшӗн айӑплаҫҫӗ. Следовательсем пӗлтернӗ тӑрӑх, Олег Ялугин ҫулталӑк ытла налук тӳлемен. Пысӑк предприяти директорӗ пулнӑ май 9 миллион ытла тенкӗлӗх парӑма кӗрсе кайнӑ. Ҫавӑн пекех налук ытларах тӳленӗ текен суя хутсем тӑратса 2 миллион ытла тенкӗ каялла тавӑрса пама ыйтнӑ. Уголовлӑ ӗҫпе килӗшӳллӗн 60 ытла свидетеле ыйтса пӗлнӗ. Чӑваш Енри Следстви комитечӗн ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, патшалӑх умӗнчи тӑкаксен пӗр пайне саплаштарас тӗллевпе Олег Ялугинӑн Land Rover машинине арестленӗ. 75 ҫул каяллахи кунсене Ксения Редькова ӗнерхи пек астӑвать. Вӑл вӑхӑтра 24 ҫулхи фельдшер Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗршер салтакпа офицер пурнӑҫне вилӗмрен ҫӑлнӑ. Сталинград, Курск ҫапӑҫӑвӗсене хутшӑнса хӑй те пӗрре мар вилӗмпе куҫа-куҫӑн тӗл пулнӑ. Ҫак кунсенче ветеран 100 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Ватӑ ҫынна сума суса уявпа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламларӗ. Пӗр илемлӗ каҫхине пире штаба чӗнчӗҫ. Пире командир калать, арҫынсем ҫитменрен эпир сире каялла тавӑрса пама ыйтнӑ. Тӗл пулнӑ май 9 миллион ытла хӑй те пӗрре мар вилӗмпе ҫапӑҫӑвӗсене хутшӑнса куҫа-куҫӑн тӗл пулнӑ. Ҫак кунсенче ветеран 100 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Пысӑк предприяти директорӗ ватӑ ҫынна сума суса вара билет хакӗ самай уявпа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Сирӗн хӗрарӑмсем те разведкӑна ҫӳреҫҫӗ-и тет. Тӗлӗнчӗҫ. 100 ҫулхи юбилее пысӑк йышпа тулли кӗрекере ирттерни пысӑк телей, тет Ксения Редькова. Республика Пуҫлӑхӗнчен Михаил Игнатьевран награда илни вара уйрӑмах кӑмӑллӑ, тет ветеран. Ксения Петровна сире тавтапуҫ. Вот сирӗн халь хӗрсене пӑхап эп, кӗрӳсене пӑхап, кинсене пӑхап, мӑнуксене пӑхап. Вот мӗн тери савӑнӑҫ. Сирӗн юнра мӗн пулнӑ? Чӗре ҫумӗнче чӗре ӑшши эсир вӗсене панӑ, вӗсем паянхи куна пӗрле-пӗри юратса пурӑнни пире питӗ лайӑх. Ҫавӑнпа та сирӗн кӑмӑл-туйӑм яланах ҫӳлти шайра пултӑр. Ҫӗрпӳ ҫула эпир сирӗнпе пӗрле кӗтсе пултӑр, ташламалла пултӑр сирӗнпе пӗрле, юрламалла пултӑр. Ксения Редькова ҫапӑҫура паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн чылай орденпа медале тивӗҫ пулнӑ. Вӑрҫӑ чарӑнсан тӑван ене таврӑннӑ. Республикӑри Шалти ӗҫсен министерствинче 35 ҫул медицинӑпа санитари чаҫӗнче ырми-канми тӑрӑшнӑ, общество ӗҫне хастар хутшӑннӑ. Ветерансен организацийӗнче вӑл паллӑ ҫын пулнӑ. Яланах ҫамрӑксемпе тӗл пулнӑ. Ну, ҫамрӑксене пулӑшнӑ. Лайӑх ӗҫлеме, вӗренме. Эпир унпа мухтанатпӑр. Тӗлӗнмелле хаваслӑ ҫын Ксения Редькова. Пӗр ӗмӗр хушшинче хура-шурне чылай тӳснӗ пулин те алла туя тытман-ха. Пурнӑҫа юратни, ӗҫрен хӑраманни яланах йывӑр лару-тӑруран ӑна чыслӑн тухма пулӑшнӑ. Ура ҫинче ҫирӗп тӑма, пурнӑҫ хакне туйма вӗрентнӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Олег Якимов. Шупашкарти 146-мӗш ача садне ҫӳрекенсем ача-пӑча фильмсен кунне уявларӗҫ. Чи пӗчӗккисем мӗнле картинӑсене килӗштернине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Мальвина, Шӑпакля, Хӗрлӗ калпак тата ытти мультфильм сценарийӗ телевизортан тухнӑ тейӗн. Автан ача пахчинче ӗҫлекенсем ҫапла майпа пӗчӗкскерсене ырӑпа усала уйӑрма, туслӑха упрама, пӗр-пӗрне пулӑшма вӗрентеҫҫӗ. Ача-пӑча фильмӗсене те шӑпах ҫак тӗллевпе ӳкереҫҫӗ. Юратнӑ сӑнарсене хут ҫине ӳкереҫҫӗ-и, килӗшекен кинори кӗвӗпе хусканусем тӑваҫҫӗ-и? Ҫакӑ йӑлтах пӗчӗкскерсене малалла аталанма хистет. Паянхи уяв хыҫҫӑн вара вӗсенчен чылайӑшӗ ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле паллӑ фильмсемпе мультфильмсене тепӗр хут пӑхӗ. Ман шутпа, авалхи Тӑван ҫӗршыв кинофильмӗсене пӑхса ачасем ырӑпа усала уйӑрма, пӗр-пӗрне йывӑр самантра пулӑшса пыма вӗренеҫҫӗ. Тата авалхи Тӑван ҫӗршыв кинофильмӗсем халӑха тӳрӗ кӑмӑллӑ пулма вӗрентни, уйрӑмах ачасене тӑван ҫӗршыва, тӑван тавралӑха юратма вӗрентни курӑнать. Ҫакӑн пек кинофильмсем тата ачасене ашшӗ-амӑшӗсене, ваттисене хисеплеме вӗрентеҫҫӗ. Ҫакнашкал уявсем ачасемпе амӑшӗсене тата та ҫывӑхрах пулма май параҫҫӗ тесе пӗлтерет ача сачӗн ертӳҫи Анжелика Виноградова. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.